vaziyettedir eleman? Her şey yerli yerincedir beyim. Yarın için zaferimize layık bir toy tertip etmekteyiz. Sen tasa etmeyesin. Anam da ben de her şeyle bizzat alakadar olmaktayız. Eyvallah. Yaşlılar ve kimsesizler için çarşıda sürekli aşlı atılsın alemim. Emrin olur beyim. Bu işle bundan sonra ben bizzat ilgileneceğim. Maria'nın ahvali nasıldır? İyidir beyim. Verdiğim vazifeyi yerine getirmek için çalışıp durur. Artuk Bey'le gece gündüz demeden evrak bakarlar. İyi, iyi. Bu ne? İmparatorun sana özel yazdığı bir mektup. İmparatorumuz Ares'e son bir şans daha verdi. Eğer yine başaramazsa onu öldürüp komutanlık vazifesini sen alacaksın. Bana bağlı olarak Ertuğrul'a karşı savaşacağız. Başta asker olmak üzere tüm ihtiyacını bizzat ben karşılayacağım. Ares'e asla ihanet etmem. Titan, kahramanlığını ve sadakatini en iyi ben bilirim. Sen Ares'in halini görmedin mi? Ertuğrul, onun ruhunu zehirlemiş. Öfkesi ve kibri yüzünden yüzlerce askerimizi kaybettik. Türklere karşı bizi koruyan en kıymetli kalemizi kaybettik. En önemlisi itibarımızı kaybettik. Hikaye kaynıyor. Halk tedirgin. Belki bir iç savaş bile bekleniyor. Hikaye düşerse o zaman olacakları bir düşün. Baba, bizim sadece obamız vardı. Şimdi kocaman kalemiz var. Nasıl bu kadar güçlü olduk? Bak Gündüz'üm. Görür müsün? Küçücük közler bir olunca nasıl da büyük bir ateş olurlar. Birlikten kuvvet doğar Gündüz'üm. İşte biz de bu gözler gibi bir olup kocaman bir ateş olduk. Bize dostça yaklaşanları ısıttık, düşmanlık edenleri yakıp kül ettik. Bak oğul, biz buralara nice çetin yollardan geçip geldik. Obamız göç yollarında aç kaldı. Sürülerimiz telef oldu. Nice koç yiğidimiz kırıldı gitti. Otlak dahi bitmeyen yurtlarda yattık. Bizi bu çetin yollardan buraya getiren Allah'ın davasına ve töremize olan bağlılığımızla birbirimize olan sımsıkı bağımızdır. Baba, ben de büyüyünce bu zorluğa düşersem ne etmemi icap eder? Allah Allah demeyince işler olmaz. Sen de bir gün kör bir kuyuya düşersen Allah'ın ipine sarıl ki oradan kurtulasın. Sen Allah'ın davasını sahiplenirsen o da seni sahipsiz bırakmaz. Ahalin ve dostların etrafında ol. Eğer mukaddes yoldan sapmazsan Allah dostları sana yarenlik eder. Baba, ben bu yarenleri nasıl bulacağım? Sen istikamet üzere olursan onlar seni bulur evlat. Mühim bir misafirimiz vardır beyim. Kimmiş Abdurrahman? Haydan gelip Uğur'ya giden bir garip. Ey maşallah.
Aleykümselam. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk evlat. Maşallah, maşallah. Erudar ol yiğitan. Buyurun. Gel evlat. Ya Rabbi, bu fani dünyada bana nice nimetler nasip ettin. Evlatlarımı büyütüp torunlarımı görmeyi nasip ettin. Süleyman Şah'ımla diyarlar dolaşıp fetihler yapmayı nasip ettin. Belalara göğüs gerip zalimlerin dur demeyi, oğlum Ertuğrul'la kaleler almayı nasip ettin. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Ecel gelip kapını çaldığında bana iman kuvveti ver ya Rabbi. Beni Süleyman Şah'ımla ahiret yurdunda bir eyle. Obamı, evlatlarımı muhafaza eyle. Beni Efendimiz'e komşu eyle. Yalnız senden yardım diler. Yalnız senden medet umarım Allah'ım. Sen yardım et ya Rabbi. Nice vakittir gözümüz yollarınızı gözlerdi. Gönlümüz cemalinizi, şifalı kelamlarınızı özlerdi. Mukaddes topraklardaydım. Allah'ın sevgilisinin diyarlarında. Döner dönmez müjdeni alıp hemen ziyarete geldim. Bizi memnun ettiniz. Elhamdülillah. Bu kaleyi fethederek İslam beldesi kıldın. Nice hayırlı hizmetlere kapı araladın. Fethin mübarek olsun. Gönül kalelerini fethetmeye de vesile olsun. Ertuğrul Bey, senin bu fethin bana Kudüs'ü gayrimüslimlerden alıp İslam diyarı yapan Hazreti Ömer'in fethini hatırlattı. Kudüs, İslam orduları tarafından fethedilmiştir. Evvelki idareciler, şehrin anahtarını ancak halifeye vereceklerini söylemişlerdi. Bunun üzerine Hazreti Ömer kölesiyle birlikte bir deveyle yola çıkar. Hazreti Ömer yol boyunca deveye kölesiyle birlikte nöbetleşe biner. Nihayet yol tamamlanır ve Kudüs'ü yüksek bir tepeden görürler. Burada deveye binme sırası köleye gelir. Köle kendi hakkından feragat eder ve "Ya emir el müminin, sizin deve üzerinde şehre girmeniz daha münasip olur" der. Hazreti Ömer kabul etmez. Sıra kimdeyse şehre o deveyle girecekler. Nitekim kendisi devenin yularından tutar ve köle deve üzerinde şehre girerler. Orada bekleyenler devenin üzerindekini halife zannedip tazim gösterirler. Köle mahcuptur. Halifenin kendisi değil, devenin yularından tutan kişi olduğunu söyler. Herkes hayret içinde kalır. Nasıl olur da cihanı titreten o halife
bir kölenin bindiği devenin yularından tutarak şehre girer. Bunu Hazreti Ömer'e sorarlar. O şöyle der: bizimle köle arasında Allah indinde bir fark yoktur. Üstelik yalnız takvada ve Allah'a bağlılıktadır. Deveye nöbetleşe biniyordu. Sıra ona geldiği için şehre deveyle o girdi. Bu vaziyet karşısında insanlar şaşırırlar. Hazreti Ömer'in bu davranışı birçok gayrimüslimin gönül kalelerini fethetmeye vesile olur. Ertuğrul Bey, sen burayı İslam beldesi kılmakla büyük bir vazife gerçekleştirdin. Lakin asıl vazifen bundan sonra başlayacak. Daha büyük fetihler için liyakat sahibi insan yetiştirmeyi esas almalısın. Zira beldeyi ayakta tutan insandır. Eğer iyi insanların yetişmesine vesile olmazsan, fetihlerin daim olmaz. Bunun için herkesi adaletle idare etmelisin. Adaletinle gönüller fethetmelisin. Heybetinle cihanı titretmelisin. Vazifen daha çetin, yükün daha ağırdır. Lakin unutmayasın, istikamet üzere olduğun müddetçe Allah'ın inayeti her daim seninle olacaktır. Eyvallah. Maliye Hatun maşallah. İlim ve maharet sahibi birisin. Yüreğin de tertemizdir. Biz seni çok sevdik. Hal böyleyken Ertuğrul Bey'in böyle yalnız başına olacağını, bir ocak sahibi olup kendin gibi evlatlar yetiştirmeni ister. Ertuğrul Bey evlenmemi ister, öyle mi? Evet. Hem Ertuğrul Bey senin için uygun birini de düşünmüş. Ben ne diyeceğimi bilemedim. Nasıl olur? Ertuğrul Bey sana münasip birini bulmuşsa seni mecbur kılmamıştır. Bizde öyle adetler yoktur. Bizim için önemli olan senin rızandır. Ben sizin adetlerinize uyum sağlayabilir miyim? Hem ben Hristiyanım. Sizden biri benimle evlenmeyi kabul eder mi? Maliye Hatun, senin Hristiyan olman bizim dinimize göre evlenmene mani değil. Bizim dinimizde Hristiyan bir hatun Müslüman bir erkekle evlenebilir. Kendini baskı altında hissetmeyesin, olur mu? Bizim için esas olan senin rızan. Maria, ben Bamsı ile evlenmeden evvel, hatta nikah anına kadar Hristiyandım. Lakin bu insanların hoşgörüsü, beni olduğum gibi kabul etmeleri beni çok etkiledi. Ve hiçbir baskı hissetmeden kendi rızamla Müslüman oldum. Hem Ertuğrul Bey'in sana münasip gördüğü kişi, senin gibi ilim ve maharet sahibi olan Artuk Bey'dir. Artuk Bey mi? Ya, Artuk Bey. Artuk Bey, dediğiniz gibi ilim sahibi, iyi kalpli biri. Öyledir. Artuk Bey'in rızası varsa benim de rızam vardır. Maria, hayatının en mutlu günlerine adım atacaksın. Emin ol, hiç pişman olmayacaksın. Sağ ol. Sen de sağ ol. Sağ ol. Sen de sağ ol. Tüm başarısızlıklarına rağmen İmparatora Ares'e bir fırsat daha vermesi için dil döktüm. Ben olmasaydım onu çoktan öldürecekti. Ares başarılı olursa sonuna kadar arkasında duracağız. Sen de ben de. Ama yine başaramazsa işte o zaman vazife seni bekliyor Titan. Eğer yapmayacaksan buradan seni göndermek için tam yetkiliyim.
dışarıdaki askerlerimizle konuştum. Hepsi anlı pazara basıp ölen arkadaşların intikamını almak için can atıyor. Hepsi benimle ölmeye hazır. Baban iyi geçsin komutan Ares. Tanrı günahlarımızı bağışlasın. Hayrola Halimem? Pek bir mahzunsun. Yok beyim, iyiyim, yoktur bir şeyim. Değerli Halimem ne olmuştur? Ben seni bilmez miyim? Ben bugün yanına varacaktım Ertuğrul. Abdurrahman Alp beni içeri almadı. O biraz dokundu. Acep bu taşlar, bu duvarlar bizim aramıza da mı ben de ölecek diye endişe ederim. Halimem. Halimem. Bu nasıl söz? Değil bu taş duvarlar. Aramızda demirden ben çekseler. Sevdamız gene eritir onları. Senin yerin benim yanım. O vakit niye yanına gelemedim Ertuğrul? Dönüp ardıma baktım da nereden nereye gelmişiz Halimem? Kişi bazen onu bulunduğu yere getirenin Allah olduğunu unutur. Ben de bu gaflete düşmekten korkar ve imtina ederim. Bu sebeple kendimle baş başa kalmak ve tefekkür etmek istedim. Halime, sen benim başımın bahtı, gönlümün tahtısın. Senin yerin daima benim yanımdır. Allah gönlünden de, başından da beni düşürmesin Ertuğrul. Biz bugün Maria Hatun'la konuştuk Ertuğrul Bey'im. Artık beyle evlenmeye rızası vardır. Eyvallah.
Hatun Bey. Harıl harıl çalışıyorsun. Sonra bir tas çorba istediğinde de ahanda bu kağıtlar hazırlayıp getirirler sana. Gayrı. Atla. Ares ve Titan. Nihayet. Biricik tek fırlat komutanı yanlarında. Anlı Pazar baskınında benimle beraber ölmek isteyenler 2 adım öne çıksın. Böyle cesur askerlerim olduktan sonra Ertuğrul'u öldürmekte, Türkleri topraklarımızdan atmakta zor olmayacak. Ertuğrul yarın tüccarlarla görüşmek için Hanlı Pazar'a gidecek. Yanis ve siz üçünüz bu gece Hanlı Pazar'a tüccar kılığında sızacaksınız. Geceyi Hanlı Pazar'da geçirip kılıçlarınızı masaların altına saklayacaksınız. Ben ve diğer askerler Ertuğrul geldiğinde kargaşadan yararlanıp içeri gireceğiz. Alacaklar. Ertuğrul büyük pusu kurarlar. Biz Hanlı Pazar'a basmaya gittiğimizde Titan da Bilecik'ten asker getirecek. Baskın anında Hanlı Pazar'ın etrafı askerlerimiz tarafından kuşatılacak. Nice kahraman askerimizin canını alan Ertuğrul'dan nihayet intikamımızı alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gel gözüm.
tasnif ederiz. Maria Hatun da epey yardımcı olur sağ olsun. İyi iyi. Maria Hatun zeki hatundur. Hem bizimle de çabucak kaynaştı. Öyle beyim. Maşallah öğrenmeye iştahlı biri. Kimi kimsesi de yoktur. İsterim ki bir ocak sahibi olsun. Çoluğu çocuğu, ailesi olsun. Onu ehil birine teslim etmek isterim. İsabet buyurmuşsun beyim. Münasip gördüğün biri var mıdır? Vardır artık bey. Seni münasip gör. Beni mi? Vallahi beyim. Ne diyeceğimi bilemedim. Artık bey. Gayrı senin de ocağın, çoluğunla çocuğunla tütmeli. Beyim. Ben bunca yıldır evlenmeyi hiç düşünmedim. Kendimi ilme adadım. Şimdi nasıl olur bilmem. İyi olur. Hayırlı olur artık bey. Efendimiz ümmetine evlenip çoğalınız diye buyurmuştur. Hem Maria da ilim sahibidir. İkinize de birbirinizden daha münasip eş yoktur. Beyim. Ya Maria razı gelecek midir? Razı gelmiştir artık bey. Halime Hatun Maria Hatun'la konuşmuştur. Eğer sen de razı gelirsen toydan sonra zaferimizi nikahınızla şerbetlendirmek isterim inşallah. Hadi. Maria'nın da rızası vardır. Başım üstüne beyim. Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun o vakit artık bey. Çok memnun oldum. Nene, emmimler ne vakit gelecek? Hadi. Maria'nın da rızası vardır. Başım üstüne beyim.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Mübarek Cuma gününde dualara icabet olunan bu vakitte bir araya gelmiş aziz müminler, şükürler olsun sizlerin gayreti ve Rabbimizin tevfikiyle burada Cuma namazı kılmak bize nasip oldu. İnşallah neslinize de ebediyen burada Cuma namazı kılmak nasip olur. Amin. Yüce Peygamberimiz buyurur ki, İslam güzel ahlaktır. Müslümansa elinden, dilinden emin olunan kimsedir. Bir kale fethetmek mühim bir iştir. Lakin marifet, gönül kalelerini fethedebilmektir. Peygamber Efendimiz buyurur ki, İnsanlar sizin davranışlarınıza bakıp Müslümanlığa özenmiyorlarsa, imanınızı gözden geçirin. Nasıl ki şanlı sancağınızı dikerek burayı İslam beldesi kıldıysanız, adaletli ve merhametli davranışlarınızla da İslam'ın kuşatıcı sıcaklığını burada hissettirmeniz icap eder. Yüce Rabbimiz Ali İmran suresinde buyurur ki, eğer sen kaba, katı yürekli olsaydın, hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi. Muhterem müminler, bizler Rabbimizin bu buyruğu gereğince mazlumlara karşı hoşgörülü davranacağız. Lakin zalimlere karşı da daima yavuz olacağız. Birlik ve dirlik içinde sürurlu yaşamak için Kur'an-ı Kerim'in ipine sımsıkı sarılacak, Peygamber Efendimizin rehberliğinde dosdoğru yürüyeceksiniz inşallah. Allah cumanızı mübarek eylesin. Amin. Geceniz kutlu olsun. Amin. Tüccar Niko, sonunda seni yakaladım. Niko değil. Haksınız. Hala öğrenemediniz. Bu sefer Ertuğrul'a haber uçuramayacaksın. Kahveler. Ancak namacı düşmesini bilirsiniz. Gerçekten de büyük bir casus. Benim yanıma yanaşabilecek kadar büyük bir casus ama unutma. Ben de büyük bir savaşçıyım. Ve bu oyunu ben kazandım. Böyle bir casusunu kaybettiğinde Ertuğrul kim bilir ne kadar üzülecek. Hangi tuzakları kurarsınız kurun. Ertuğrul Bey.
Ahmet. Seni yalvarta yalvarta öldüreceğim. Varsanız yapın. Bir Türk'ün son nefesinde göreceğiniz yalvarma değil, şehadetin mağrur tebessümüdür. Eşhedü. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Uç Bey'imiz Ertuğrul Bey. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş gelmişsiniz beylerim. Buyurun hele. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Toyumuz hayırlı, uğurlu ve bereketli olsun. Burnumuzun dibindeki keferleri kırınca obalarımız, oymaklarımız şen oldu. Ertuğrul Bey, Allah zaferini, şanını arttırsın. Eyvallah. Zaferin daim olsun bey. Eyvallah. Eyvallah. Zafer Allah'ındır beylerim. Şan şöhretse dünyanın gelip geçici işleridir. Kazamız ve fetihlerimiz rızayı ilahi içindir. Burada da bunu hem beraberce paylaşmak hem de yeni nizamı istişare etmek için toplandık. Ertuğrul Bey, Sultan Alaaddin Hazretleri'nin yaveri gelmiştir. Buyursun Abdurrahman. Hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Hoş gördük. Toyunuz kutlu olsun Ertuğrul Bey. Eyvallah. Size Sultan Alaaddin Hazretlerinin fetih hediyelerini ve fermanını getirdim. Müsaade buyurursanız sultanımızın fermanını beylere duyurmak isterim. Buyurasın. Kayı Bey'i Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Bey. Allah kılıcını kavi, zaferini daim, ömrünü bereketli kılsın. Senin ve alplerinin kahramanlığıyla Karacahisar'ın fethedilmesi devletimizin gücüne güç katmıştır. Bu zaferin mukabilinde bundan gayrı Domaniçi yaylak, Söğütü'de kışlak olarak senin
iradene verdim. Buraların idaresi ve emniyeti senin buyruğundadır. Ebul Muzaffer Sultan Alaaddin Keykubat. Ama mübarek Kasım Bey'im. Başın üstü pınar, ayağın altı göl olsun inşallah. Eyvallah Ertuğrul Bey. Balolarımız kurt. Gayrı bastığımız her yer yurt olsun beyim. Eyvallah kardeş. Devletimizin güvenci, Türk ovaların öncüsünüz Ertuğrul Bey. Allah zaferlerinize daim etsin. Amin. Eyvallah beylerim. Eyvallah. Devletimiz kaim. Sultanımızın buyurduğu gibi. Bundan gayrı Söğüt'le Domaniç gayrı bizim topraklarımızdır. Tez zamanda oraların ihyası için çalışmaya başlayacağız. Ben de en tez vakitte sultanımızın ganimet hakkını teslim etmek üzere Konya'ya varacağım. Şimdi sofraya geçelim. Buyurun. Siz de kimsiniz? Tüccarız. Geceyi burada geçirmek isteriz. Nereden gelirsiniz? Söğüt'ten Hanlı Pazar'a ticaret için geldik. Buranın tüccarlarından Ertuğrul Bey'in yarın tüccarlarla görüşeceğini işittik. Biz de burada kalıp yarın kendisiyle bizzat tanışmak isteriz. İyi madem. Kılıçlarınızı, hançerlerinizi teslim edin. Sonra da içeri gelirsiniz. Oğlunuzla ordunuz, kızınızla obanız olur inşallah. Yuvan bereketli olsun kızım. Bizim sana hikaye diyebiliriz. Anneme takayım. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok mutlu ettiniz beni. Çok güzel oldun var ya. Allah seni nazarlardan sakınsın. Amin. Sağ ol. Bana çok yardımcı oldunuz. Size minnettarım. Keşke kardeşim de olsa. Bugünü görseydi. Var ya Hatun. Üzülmeyesin. Kendini de bir başına hissetmeyesin. Kardeşini kaybettin. Lakin müsaaden olursa biz senin bacıların olmaya talibiz. Siz çok iyi insanlarsınız. Tanrı'ya şükür beni sizinle karşılaştırdı. Şöyle oturun. Bir şeyler yiyeyim, ben de yatacağınız yere hazırlayayım. Sağ olun. Eyvallah. Bu masaya yiyecek bir şeyler getiresin.
geçmiş olacağız. Herkes ne yapacağını iyi biliyor. İmparator, Karacahisar Kalesi'ni bizden geri almak için elinden geleni yapacaktır. Ares ve dahi Bilecik Tekfur'u her daim üzerimize gelecektir. Bu yüzden Ares'i ortadan kaldırmak, Bilecik'i fethetmek şarttır. Ikea'nın bu topraklardaki hakimiyetine son verene değin aramızdaki cenk devam edecektir. Her daim cenke hazır vaziyette buyruğunu bekleriz Ertuğrul Bey. Eyvallah. Sana sonuna kadar tabi olduğumuzun nişanesidir. Bunu gönderdiğin anda bütün alplerimle buyruğuna geleceğim. Eyvallah. Dirliğin temeli birliktir. Bugüne değin birlikten sapmayan Oğuz beylerinin bundan gayrı da birlikten sapmayacağına şüphem yoktur. Bu hususta yeni gelen Çavdar beylerinin düşüncelerini de dinlemek isterim. Biz de senin buyruğundayız Ertuğrul Bey. Gayrı Turgut Bey'i de beyimiz bildik. Eyvallah. Eyvallah. Hamsi, hele bir ok veresin. Kim birlik içinde olmaz da tek başına hareket ederse böyle çabucak kırılır. Lakin birlik içinde olursak bizi kırmaya kimsenin gücü yetmez. Birliğimizi pekiştirdiğimiz bu kutlu günü bir de nikahla şenlendirmek isterim. Bütün beylerin huzurunda Artuk Bey'imle Maria'yı nikahlandıracağız. Oğlunla ordu, kızın da o olasın Artuk Bey. Eyvallah Turgut Bey'im. Eyvallah beylerim. Eyvallah beyim. Allah razı olsun. Hamsi. Hatunlara söyleyesin, Maria Hatun'u getirsinler. Emrin olur beyim. Burası tam da 2 kişilik. Suyunuz da var. Başka bir ihtiyacınız olursa koridorda nöbetçi alp var. Ona seslenirsiniz. Bizi çok iyi ağırladınız. Sağ olun. İyi geceler. Eyvallah. Hayırlı geceler. Şahitlerin ve burada bulunan ahalinin huzurunda nikahınızı kıydım. Rabbim akdinizi mübarek kılsın. Ya Rabbi, bu nikah akdine bizler şahitlik ederiz.
Hazreti Adem Aleyhisselam'la Hazreti Havva anamızın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Hatice validemizin ve Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma arasında var olan ülfet, geçim ve muhabbeti var eyle. Allah'ım bu çifte salih ve saliha evlatlar, uzun ömürler ve bol rızık ihsan eyle. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik, güzellik ve nimetler lütfeyle. Ve bizi ateş azabından koru. El Fatiha. Ortalık iyice sessizleştikten sonra kılıçları bu gece masaların altına saklayacağız. Yarın Ertuğrul geldiğinde Ares gelip işini bitirmiş olacak. Buraya her şeyi göze alarak geldik. Ertuğrul şimdi kalede beyleriyle zaferi kutluyor. Ama yarın bu an onun mezarı olacak. Allah birliğinize daim eder Artuk Bey. Tez vakitte yiğit evlatlar nasip eder. Allah razı olsun bey. Sağ olasın. Artuk Bey, Allah soyunuzu soylandırsın, boyunuzu boylandırsın. Rabbim sizi her türlü musibetten korusun inşallah. Eksik olmayasın Turgut Bey. Sağ olasın. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun Ertuğrul